Governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura no Komité Paralímpiku haruka tan atleta timoroan na'in 11 ba partisipa Asia Games iha sidade Hangzhou, Xina. Kinta-feira ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o serimónia despedida ho ekipa atleta timoroan sira-ne'e iha Salaun Prezidénsia Konsellu Ministru, Palásiu Governu Dili. Xefe Governu hateten, atleta timoroan sira ne'ebé reprezenta Timor ba tuir kompetisaun ne'e tenke kria relasaun di'ak ho sira, nune'e bele dezenvolve sira-nia an. Liu relasaun ho maluk sira seluk ne'ebé iha mós problemas hanesan relasoens ho sira, para no sira mai, hodi ita bele dezenvolve nafatin sira. Enkuantu Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento hateten, delegasaun husi Timor-Leste atleta na'in 11 sei arranka ba Xina iha loron 25 fulan Outubru ne'e, no atleta sira-ne'e preparadu atu tuir kompetisaun iha Asia Games iha Hangzhou, Xina. Serimónia pelepasan atu prontu ona atu partisipa iha Asian Paralympic iha Hangzhou, Xina. Ita-boot sira hatene katak iha semana rua tan, Jogus Asian Games ba dala 19 iha Hangzhou sei termina, ba termina, i kontinua kedas ho Jogus Paralympic. Tanba ne'e mak ita-nia delegasaun atleta Paralympic Timor-Leste sei ba partisipa, sira sei arranka husi ne'e iha dia 15 de outubro, i mais ou menus kala sei semana rua tolu tan sira sei Hangzhou atu partisipa iha Jogus Paralympic nian. Delegasaun sei ba hamutuk ho atleta, ou delegasaun tomak iha 25 pessoas, ho atleta ne'ebé sei Jogus ne'e na'in 11. Portantu, totál hamutuk, delegasaun ne'ebé akompañamentu ba ita-nia atleta sira, inklui ofisiais sira, hamutuk 25 pessoas ne'ebé sei partisipa. Portantu, Entretantu, orsamentu ba ekipa atleta timoroan sira-ne'e mai husi fundu governu nian, hamutuk 100.000 resin dolar amerikanu. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.